Ассаламу Ӏалайкум, лераме бусалба вежарий, йижарий. Вай Делан мостагӀашна дуьхьал хӀара болх дӀабуш болу цхьа де дац, цхьа шо хьалха дуьйна дӀа подкасташ еш хӀара болх дӀабуш бар, соьлхана дуьйна юкъабаьлла а бац. ТӀаккха наха баркаллаш болуш, зӀене а болуш, вай тахана цхьа бусалба стага кӀелхьарваккхар, цунна кхетам буй, цунна кхетам балар, я керст, шен дин Ӏаддитина керстанал вахана волу стаг юха бусалба дине хьавалавар, иза боккха толам бу иза. ХӀинца, масала, цхьамма яздина кхуза: «Ты ответил на многие вопросы и привёл порядок в моей голове. Да воздаст тебе Аллах благом. Очень умно, чётко, ясно объяснил». Хьовсийша, тахана адамашна оьшуш болх бу хӀара, вай дегӀан цамгар кхаьчча молха лоху-кх вай. ТӀаккха хӀинца тӀекхуьуш долу чкъуран а, я баккхийчарна а ойланаш цамгар кхаьчча, и ойланаш царна дӀаяха дуьхьал вай молха дарба ца леладой вай, и ойланаш церан чӀагӀ а лой, уьш дин дуьхьал бовлу, дин чуьра арабовлуш. Шайн цамгаре хӀора стади хуьлу-кх хьалайолуш, первая степень, вторая степень, иштта хьалайолу-кх иза. А и Ӏад мел ю тергал ца еш. Цхьацца болчара муха олу: дӀабахийша, Ӏад битийша, тергал ма байша, реклама ма ейша царна. Аша Ӏад уьш мел буьту, церан ойланаш чӀагӀло, цаьрга ладугӀуш болчеран ойланаш чӀагӀйо, чӀагӀло, дуьхьал доккхуш хӀума ца хилча. Дуьхьал церан боьхалла а, цара юьтуш йолу пуьчаш а, церан а лицемерие ахь гучуйоккхуш ца хилча, ладугӀуш болу гӀийла ойла йолу, гӀийла ийман долу нах а, цаьрга ла а дугӀий, царна дуьхьал доккхуш хӀума а дац олий, царна тӀаьхьатаса буьйлало. Цундела хӀара дарбан оьшуш ду, букъ тоха ца беза, дина тахана защищать дан деза, динан тахана тӀехӀотта веза, динан гӀоьнча хила веза. Тахана вай тӀекхуьуш долу чкъор эцу тиктокаша, приложенеша, доьзалшка хьовса, тахана эцу чу а буьйлуша, церан гӀийла, хӀинца а хӀара мозг юй, хӀара ойла юй, чӀагӀъелла яц церан. Царна тӀехь болх бой, дин чуьра арабоху шуна цара уьш, шайн доьзалшка хьовса. ДӀабахахьа, Ӏад битахьа бохуша, букъанаш ма бетта, динан гӀоьнча хила. Ахь дуьхьал доккхуш, эцу цамгарна дуьхьал дарба ахь доккхуш хилча, тахана хьуна хаза кхаамаш ма хеза, ма боккха пайда бели суна цунах, дине бохуш юханехьа, тоба деш, хьуна хаза кхаанаш хеза. Цундела болх а саца ма бе, гӀоьнча хила, хӀора некъа тӀехь динан гӀоьнча хила дӀахӀоьттина волчунна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, кхаллачу къематдийнахь АллахӀ Дала вай массо а хуьлуьйтийла-кх хӀокху динан гӀоьнча хиллачарах а, вайна а ялсаманца бекхам бойла-кх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.